Azul fell-akent, azul fell-awen. Ad nfares tagnit di tejmilt-agi i d-yuɣalen i unemray d umedyaz Mass Muḥemmed Belḥanafi. Ɣur-neɣ ad neg lḥerma, anaẓur-nneɣ, gma-tneɣ Ḥusin Weḥyun, i d-yerzan ar daki i wakken ad yettekki di tejmilt-agi i yuɣalen i Dda Muḥemmed Belḥanafi. Ansuf yes-k, d aslama-inek ay anaẓur-nneɣ. Azul merra fell-awen, wagi d aɣ-d-ittwalin, azul fell-ak, azul i tɣiwant n At Wasif, azul i wagad i d-isweǧden akk tajmilt-agi igerrzen aṭas, aṭas, ɣef yiwen urgaz, ɣef yiwen umedyaz, ɣef yiwen uzamul n teqbaylit, Mass Muḥemmed Belḥanafi. Ini qqareɣ-as Dda Muḥemmed Belḥanafi, axaṭer d yiwen urgaz ma twaliɣ, ttwaliɣ taqbaylit. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. D adrar n teqbaylit, d adrar n tmussni, d adrar n tmedyazt. Yella yiwen usefru ixdem i tecna-t yiwet n tnaẓurt, i s-iqqar, mi d-nlul nettru ur neẓra acimi. Ma ad aɣ-d-iqabel zzhu neɣ d lemḥani. Donc d awal i imeqqren aṭas, aṭas, i yesɛan lmeɛna aṭas, aṭas. Tzemreḍ ad tessiɣzfeḍ akken tebɣiḍ. Donc, Dda Muḥemmed Belḥanafi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, nekk tettunefk-iyi tegnit, mlaleɣ yid-s di Radyu Tis Snat, deg iseggasen n 90, deg yiwet n tedwilt igi rran tajmilt icennayen i d-iffɣen akkaki, frurin-d akkaki. Yella ula d Yidir, ad t-yerḥem Rebbi. Ass-nni nehder aṭas nekk d Dda Muḥemmed Belḥanafi. Nniɣ-as: "Amek a Dda Muḥemmed, acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ?" Yenna-k: "Nekkni s Leqbayel am tneqqelt n ubrid, win iɛeddan ad ixerref." Donc awal akk ur t-tettuɣ ara. Ayen i d-yenna d ṣṣeḥ, axaṭer nekkni s teqbaylit, ala win ad aɣ-icerwen, i qqaren, tfehmeḍ? Dda Muḥemmed Belḥanafi yeǧǧa-d isem-is, yeǧǧa-d imeslayen-is, am akken i d-nnan akk wagad i d-ihedren fell-as, ilaq tura ayen i d-yeǧǧa irkelli, ilaq ad t-id-jemɛen, ilaq ad yuɣal, ad t-id-afen tsuta i la d-ileḥḥun, u ad asen-iniɣ akk i wagad-agi i d-isweǧden tajmilt-agi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi t-id-temmektam, u mazal lxir ar zdat, ma d netta, ad fell-as yeɛfu Rebbi, isemmeḥ, d agerruj ameqqran i d-yeǧǧa i teqbaylit, axaṭer Dda Muḥemmed Belḥanafi d taqbaylit. Tanemmirt. Tanemmirt i gma-tneɣ Ḥusin Weḥyun, Saɛid Tirwal, akini tanemmirt tameqqrant, tadukli tadelsant Izuman n taddart n Tirwal, tessaram-ak teɣzi n tudert. Ncallah, mačči d tikkelt taneggarut ara d-nemlil akka, yal tikkelt ad k-d-nessawal, ad d-nettemlili, ncallah deg wayen yelhan. Tanemmirt, tanemmirt-nwen aṭas, aṭas, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Mreḥba yes-k s axxam-ik.